Sirin ko ko. Jam bara ari ko ah, alun jo pulang nyo lai. Kecek tadi sabanta, sabanta keceknyo. Jam 3 ari lah bakukuak ayam ah. Beko kanai panga-panga nang di jalan, beko aden nang kanai. Nang. Halo? Dima? Iko ah, dakeknyo. Aden ndak amuah tahu pulang ang kini kecek den. Yo, yo, ah. Capek tagak lang lai, beko yo, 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 ah, sebat cabut, sebat cabut kecek samo kawan nang tu di empatan pangka iduang beko lai. Ndak ado lo ko baliak, ah. Pulang ang lai. Yo. Kuliah ndak salasai, makan banyak di rumah. Dima ka jago yo, alun pasti barangkek nyo ko, nyo pai samo kawan lai. Ado iko teh Honda. Kalau di Honda pasti ang masih duduak di sinan kan? Nah, ado lo ko teh Honda. Pulang ang kecek den, ang beko ang kalau ndak pulang ang lewat ang dari 15 minik lai ndak pulang ang, ah, caliak lah dang di. Iyo, iyo, jalan, ah. Pulang ang kecek den. OTW. OTW, OTW kecek ang. OTW tu apo tu? Apo OTW tu? Apo OTW tu? Nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Sibuk di ma lo kecek nyo tadi di ateh Honda? Nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Di ma lo sibuknyo ang siang? Awak kawan Sirin. Manga lo ang mangkek kalau kawannyo manyo-manyo Sirin? Inyo di ateh Honda. Ang pandetekan den bagak ang jo den, ah? Ndak, Mak, ampun. Apo, wak ang yo, wak ang caliak tambah ko di. Aden kalau nampak ang samo Sirin den pakak kapalo ang. Matian yo. Kecek nyo anak den sibuk. Mang Korin, nyo bana manyusahan den se, ang tiok ari manyusahan den se. Mancari-cari panik se ang tu. Ndak tahu ang payah malayan ang doh. Assalamualaikum. Kama? Apo rumah si Met tu, ah? Wah, ko dari jam bara pai tadi lai? Dari jam 8. Dari jam 8 kecek ang, ah, lah, kini lah jam bara, nang jam 3 ari, nang jam 3 pagi ari, jam 3 pagi ang pulang. Iyo dakek nyo. Bara jam, bara jam dari jam 8 sampai jam 3 tu, dang? 7 jam. Lamak utang sia mangecek 7 jam. Dari jam 8 sampai jam 3, 9 jam lah, hai, dang. Mano 9 jam, 7 jam lah. 9 jam, dari jam 8 sampai. Tah. Iye. Duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Ah, pokoknyo kan pulang jam 3, pokoknyo kan, ah, jam 3 pulang. Manga jam 3 pulang, ka jadi apo? Tapi si Met tu apo duduak-duduak sinyo, Tota. Bantuak, iko manga, iko apo rumah angko kan bisa duduak di siko, bisa kan duduak di siko, manga duduak tampek urang. Yo, kan bisa aja kalau rami-rami deh, Mak. Doh, kalau situ kan wak bakawan-kawan, do minum, do bali kacang-kacang, ah. Iko banyak minum sadolah ado kuah, cuman ado kan mangecek jan banyak-banyak diambiak. Nah, itu makonyo kawannyo suruah di lua sabalahnyo. Amak tu pilik, namo urang bakawan. Ndak pernah den pilik doh, takana si Dayat makan di siko. Ah, den baru masak samba, den baru lah nyo nonoh langsuang masuak ka dalam paruiknyo tu. Berang den, ndak ado den berang doh. Tahu doh, kawannyo ndak nio ka rumah doh, keceknyo, "Amak pilik, amak cekek." Sia mangecek, sia mangecek, sia mangecek model itu? Si Met. Si Met tu mangecek. Si Met tu lah. Si Met tu. Sia namo amaknyo? Sidar. Sidar, Sidar. Bantuak nak tahu ang Sidar tu. Nyo model iko bana samo si Nur. Jaleh dah. Ah, si Met tu nyo kecek-kecek den pilik. Amaknyo, amaknyo. Ndak takana dulu pernah. Waktu tu, ah, inyo minum Yakult, ah, saciek yang ketek tu mah. Ah, habis tu nyo ang minta kan. Ah, nyo agiahnyo saketek siangnyo. Kurang pilik apo nyo tu kecek amaknyo malikot. Jan agiah, jan agiah, jan agiah. Nampak dek den waktu tu tu. Ah, apo kan kecek, aden mangunjiang. Emang iyo den mangunjiang. Ah. Iyo kan dulu-dulu, kini kan nyo lah susah. Ayo, awak lai mah. Cuman ang pasti mangedar narkoba, kan? Oh, ndak ado doh. Apo lo ndak mangedar sampai jam sagiko, ah? Ndak ado, ndak ado doh. Biasa manuduah. Apo cari susah-susah di sini? Beko mamabuak-mabuak, udah tu telang-telang, pulang kan ndak ajak-ajak doh. Ndak ado doh, Mak, apo-apo. Wak, ang beko pasti mabuak-mabuak samo partai-partai simpang ko kan? Ndak ado doh. Yo, caliak lah urang. Ndak ado, den ndak ado ikuik doh. Yo, den lah beda geng jo inyo mah. Inyo tu yo, inyo kaja polisi, den tu di samo si Met tu. Aden di situ tu maotan urang-urang tu, baa supayo kampuang ko ndak ikuik-ikuik model tu. Apo ndak ikuik-ikuik? Ang mananang-nanangan hati den se, bia den ndak curiga samo, padahal model itu kan. Ndak ado doh. Apo lo indak, den? Ang, Eh, ado ndak tabayang masuak kantua polisi yang dibui betu, ang di kali-kali tumbuak-tumbuak, atau ka polisi dek ang manyandarkan sabu-sabu tu, ah. Nah, anu tu, ado di samo Imet tu duduak-duduak, minum aia, bali es-es tu mah, tu makan kacang tu se nyo. Ah, kalau makan kacang pasti mabuak-mabuak, nah, kan? Ado, aia, aia biaso, aia biaso, aia kacang, aia kacang. Ah, aia kacang, kacang, jadi apo beko tiok hari ang kalua malam, ang, ang subuah lai ka sumbayang, ang indak ado sumbayang, ado kan? Iyo, beko kan jam 5 tu. Eh, jam 5 kecek sabanta lai ang lalok ko, Bang, siap tu, ndak ado, ndak ado sumbayang tu kan. Jadi apo ang mangang di lua, cubo den tanyo, ah. Onda lai isi bensin dah. Oh, isi bensin kawan-kawan den mah. Bara isi tadi? 10. 10 ang isi jo, bara ni, eh, Wak, ayo bara, bara, eh, bara. Ciek den yo den tanyo, yo, ma nyo? Ma nyo apo? Minyak gosok den, aden tadi dikecekan kan. Astagfirullah. Astagfirullah, apo den itu, kan? Apo nan di kanan, apo nan di kanan, salalu lupo. Itu nan ditunggu. Itu nan ditunggu. Sabananyo nak ka pulang, nak anting lah. Cuma nan lupo bawa tu, kini payah. Ang cari langsuang minyak angin tu. Jam 3, ah, mah. Jam 3 ndak tahu den, ang cari. Jam 7, jam 7. Kalua dari rumah ko kini. Beko lah. Ang cari langsuang kini, Rin. Ndak, beko lah. Ndak baa kok sampai pagi ang kalua ndak baa, cuma minyak angin tu nan paralu dek den. Piti tapakai dek den. Baa kecek ang? Piti tapakai bali kacang. Baa kecek ang? Piti tapakai bali kacang. Baa kecek ang? Piti tapakai bali kacang. Piti tapakai.